No to witam Państwa bardzo serdecznie. Cześć, siema. To moja ręka. Witam bardzo serdecznie czat, kto obserwuje na żywo na Hitboxie. Ten czat jest w prawym górnym rogu. Uprzedzam, że za wklejanie gifów moderacja banuje. Będziemy układać puzzle. Mam tutaj puzzle z Gwiezdnych Wojen, jak widać. Widać? O, jak ładnie, patrzcie. 100 kawałków. Nie powinno być jakoś super trudno. To są puzzle z One Up Boxa. Dam wam pod tym filmem link, gdzie można sobie kupić takiego One Up Boxa. Między innymi tam były takie puzzle. O, mam tutaj też tak na marginesie pod ręką pana Supermana. O, tu sobie może gdzieś nam towarzyszyć. Niech tu stoi, o, niech tu stoi i niech patrzy, jak tutaj będziemy układać. No i słuchajcie, będziemy puzzle układać. Generalnie kto nie ogląda na żywo, tylko na YouTubie, to bardzo go pozdrawiam. Niech żałuje, że go tu nie ma. Ale może tu być, bo live'y są często, jak wiadomo, także to nie jest sztuka być tutaj. Dobra. Ja będę teraz otwierał te puzzle. To jest mi potrzebne w sumie. Dobra. Żebym nie przeciął puzzla jakiegoś, a może to się chyba da rozerwać. Da się, ale ja rozetnę. Na wszelki wypadek. Nie, czekajcie, ja to tutaj zrobię. Poza kamerą. Ech. Jest. Dobra. O. O. Patrzcie. Co tam się dzieje? Tam są puzzle. Wysypujemy. I zaraz będziemy układać. Czekajcie. Dobra, możecie odpalać stoper. Bo słyszałem, że mój kamrat Dawid z Cidrów, czyli Bonkol, układał te 100 kawałków w 50 minut. Zobaczymy, ile mi na to pójdzie. Nie będę się śpieszył jakoś bardzo. O tyle utrudniona jest robota, że ja tutaj widzę mało. Bo mi zasłania mikrofon i kamera, no ale dobra. Nożyczki raus. Dobra, zjem se menemensa i będziemy układać. Nie jestem w tym najlepszy. Dobra. Sobie tą myszkę w ogóle zdejmę stąd. O, super, dobra. Teraz tak. Już dwa już mam. Mam już dwa. To są dwa. Następne dwa mam. Tutaj mam też dwa. Dobra. To sobie tutaj odłożę. O! Tutaj mam trzy. Także okej. W ogóle co z tego miało wyjść? Darth Vader. Wezmę sobie Menemensa. Tu mam dwa. Tu mam dwa. Źle mnie słychać? No jak źle mnie słychać? Co znaczy źle? Co to znaczy źle? Tu mam dwa. Dobra. To już mam, tyle mam ułożone już. Star Warsy. Źle słychać? No to ja nie wiem. Słabo i cicho. No bo nie mówię do mikrofonu cały czas, bo nie mogę mówić do mikrofonu i układać puzli jednocześnie. Jak mam w bezruchu siedzieć całkiem słabo i cicho. No, nie, w Mongolii by było lepiej. Dobra. Już mam, dużo mam już poukładane.
To jest ok. Teraz tak. Trzeba by tu zacząć dążyć do celu. Fioletowe odkładam sobie tutaj. To będzie... One do siebie pasują. Ten też. Dobra. To nie. To też. To też. Czas leci. Nie stresujcie mnie. Ten jest fioletowy. To będzie jakieś... Co to będzie? To będzie niebo. To będzie niebo. Dobra. Nie. Może tak. Albo tak. Albo to. Dobra, nie. To najpierw poprzekładać muszę je wszystkie na tą stronę. Mało miejsca mam na biurku, no i niestety. Dawid miał większe biurko. To jest też to też tu, to też tu. Żebym się jakiś nie zgubił. Wiecie jak to jest, jak się gubi puzzle, nie? Masakra. Dobra. Tak. Tak. Te są białe połączone. To mi coś tutaj wygląda. Dobra. Spokojnie, zaraz będę wszystko wiedział. Okej. Tu jest... Dobra, już mam punkt zaczepienia tutaj. Co to się tutaj... Ej, puzzle ze skazą. Widzieliście? Ale jaja. No dobra. To tak. To jest tak. Tego się nie układa. Poważnie? Nie wiedział. Dobra, ja sobie tu będę układał te... Rewers. Rewers. Rewers to jest taki film polski. Prosto z fabryki. Ta paczka jest w ogóle z... Wiecie skąd? Z daleka ona jest bardzo. Okej, dobra. Tu i takie mam. Dobra. I... No, tu też sobie mogę kłaść w sumie na tym. Dobra. Całe biurko zadupcone. Teraz się zaczyna zabawa. Patrzcie. Tu są takie pręgi. Widzicie? Tu są pręgi. Ja potrzebuję takiego z pręgami takimi. Jakieś takie pręgi muszą być. Nie wiem co to jest. No, muszą być takie pręgi. Nie reklamuję słowników, to jest przypadek. Znaczy słowniki są dobre, ale jako podstawka do monitora też spoko. Trzy paski muszą być na cyplu. Widzicie gdzieś taki? Trzy paski na cyplu muszą być. Krawędzie. No nie wiem. Moja technologia jest lepsza. Patrzenie na obrazek. Nie chcę patrzeć na obrazek. Nie podglądam. Chcę ułożyć bez tego. Układam bez patrzenia na obrazek. Potrzebuję takie... Trzy paseczki muszą być. Na cyplu. Kurwa. To nie tu. Tu nie ma. Mam. To chyba będzie... Aha. Dobra. To będzie tak.
Ja nie układałem puzli tak dawno, że widać to. Dobra. Lucasfilm itd. Okej. Zewnętrzne puzzle ramkę. Dobra. To jest róg. Odkładam go tu. Mogłoby być... Tak, nie pasuje. To jest dół albo góra. Okej. To idzie tak. Teraz... Potrzebujemy... To nie jest róg. To jest... Dół... Chyba. Albo góra. Nie wiadomo. To będzie do góry. To będzie chyba do góry. To ja sobie górę będę dawał tutaj. To nic z tych rzeczy nie jest. To będę sobie to odkładał na bok na klawiaturę. Albo bok, właśnie. Albo bok. Bok to jak z bok. Dobra. Teraz co tutaj dalej mamy takiego? To też będzie góra albo coś takiego. Wszystkie takie będę sobie tutaj odkładał. A wszystkie elementy zbędne idą na bok. Na początku. To będzie... To będzie... Coś. I to też... To nie, to nie. Dobra, to nie, to nie. To sobie wszystko odkładamy na bok. To jest tak. To nie, to nie. To też nie. To nie. To nie, to nie. To nie. Też nie, też nie. To będzie. To będzie. To nie będzie. To też nie. To też nie, to też nie. To też nie. Zmień plan. No a co ma być widać? Ja odkładam puzzle, które nie są do góry ani na dół. Ja na razie je tutaj odkładam sobie na bok. To będzie dobre, to nie. To nie, to nie. To będzie dobre, to nie, to nie. To będzie, to nie, to nie. Te będą, te nie będą. To będzie, to nie. To będzie tys. To nie będzie, to nie będzie. Taśma cypla. Na YouTube pomrą z nudów, żebyś ty zaraz nie pomarł na czacie. Mondralo. Pomrą z nudów. Nie obejrzyj się. To niech idą oglądać Lola albo Minecrafta, jak chcą akcji inteligentnej. Bo się zaraz obesram tu ze śmiechu. To będzie... To będzie... Tys będzie... To nie będzie... To będzie... I to... To nie... To nie... To będzie... To nie... To będzie i to... Te nie będą... Te nie będą... Te będą... Te nie. Dobra. I teraz tak, patrzcie, tutaj odkładam to, co jest środkiem, albo tam, no, środkiem. A teraz tu z tych będzie ramka. I teraz tak. Potrzebuję
jasnego takiego ciulika. Może tak? Tak. O! That's what I'm talking about. To je to. To je to. Teraz potrzebuję jeszcze taki jeden. To nie. Tyznie. Klient to pan, pamiętaj. Zaraz będzie ban. Jak mnie znerwujesz, będę banował. Bo ja tutaj robię wysiłek. Zresztą jaki klient? Nie płacicie mi. Byście płacili, to bym was szanował. Nie płacicie, to nie szanuję. Zaraz. Kurwa. Musi być jakoś tak. Tutaj mi się zapodziały te dwa. Na pewno. Więcej nie stwierdzono. Dobra. E, nie pasuje. Kurwa. Potrzebuję fiolet. Tak, to nie to. Jasny, musi być jasny. Musi być jasny. Tu musi być fioletowo. Ale to nie tak. Jest taka poświata jakaś, to nie. 4 na 4. 4 to jest bardzo solidna podstawa. To by gdzieś tak tam pasowało, myślę. Gdzieś o tak. Ale nie jestem przekonany. Co to jest? Jakiś ogień. Ale nie wiem. Pasowało tylko wyżej. To może być dół z drugiej strony. Ale to jeszcze jest nieistotne. Dobra. Hmm. Hmm. Taka sraka mi jest potrzebna, taka fioletowa. To tak nie. To też nie. Coś takiego nie. Dobra, po kolei. Może tak? Ej. Tak! Tak! Jest 6. Jest dobrze. Już prawie ułożyłem. Dobra. Teraz czuję, że gdzieś tutaj. Teraz jeszcze takie ognie mi są potrzebne. Czy ja jestem ułomny? Ty jesteś. Dobra, tak to nie. Na live to się całkiem inaczej układa jak w życiu. Prawdziwym. To tak nie. To był gdzieś tak. Jasny, ale ogniowy. Może taki? Nie. A może tak? Czemu nie pasuje? Dobra, to nie. To nie. To też nie. To idą na bok, bo się będą mieszać. Może to? Nie, tak na pewno nie, ale tak też nie. Kurde, mogło być blisko. Ja tej kupce ogień widzę. Tak, ale nie ma tego.
koncepcja moja się no, one są takie niedorobione. Są tam jakieś takie kąski z papieru. No to, to legitne. Jakby się puzzle nie były kwadratowe, ale... Dobra. Nie, tu trzeba kontynuować ten rant. To musi być coś z górą taką. Odbiegłem od planu mojego. Rant musi być. Tu musi być płaskie u góry. Jakoś. Czyli to są... Tak, ale wy tutaj idźcie. To nie tak. Tak. To też nie. Tak. Jest, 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 jest. Jest. 7. 7. Dobra. Teraz może tak? Nie. Lepiej na tuba tego nie ciepej. A wy mi będziecie mówić, co ja mam na tubę dawać, a co nie. Ja tu jestem panem, a kto na tubie, łapka w górę. Dobra, patrzcie. Jest dobrze. To jest rant. Teraz tutaj potrzeba... O. Jest dobrze. Dobra. Teraz mi jest potrzebny taki fioletowy, ale to on do środka, to potem. Czyżby nie? Też nie. Tak, jest, dobra. Jest. Klaruje się koncepcja. Wszystko bez patrzenia na obrazek, oczywiście. Dobra. Teraz jeszcze mi jest potrzebny fioletowy. Czyżby ten? Tak, jest! Moi drodzy, jest. Dobra. I jeszcze mi jest potrzebny fioletowy. I no... Już takiego nie mam. To nie to będzie. A kiedyś złonych. Jest, patrzcie! Super! Super! Super, hiper. Dobra. Teraz tak. Ten będzie. Idzie jak burza. Nabieram tempa. Nabieram tempa. Dobra, a Dawid patrzył na obrazek, a ja nie patrzę. Teraz tak. To nie można sam. Fioletowy, ale po boku taki łon. Dobra. O, a tu mi się skrył jeszcze taki plaskaty, ale... Nie, tu już takich nie ma. Dobra. Kurde. Chyba, że it's a trap. Co może jest oszustwo, że tu całkiem inny ma być. Dobra, a spróbujemy teraz tutaj w Tazajta pójść. Tak? Średnio legitnie. Dobra. Tak? O, będzie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Teraz mi są dali takie czerwone potrzebne. Taki by musiał być taki porancie, ale... Taki? O, dobra. Okej. Klej, okej.
Jak nie wchodzi, to młotkiem. Dobra metoda. Dobra. Może tak? Nie. Albo tu może tak będzie. Dobra, to potem będzie. To jest potrzebny taki jakiś... Jest. O, dobra. Już coś jest, już coś jest. Coś już jest. Dobra, ja sobie muszę ten obrazek przesunąć. Tak tutaj, żebyście go wy też widzieli. Ale no, dobra. Nope. It's not what I need. Się zaczynają motlać. Hmm. To nie może być tak. Jak to ma iść tutaj? Jak to ma iść? Umiem grać w warcaby. Umiem. Cześć Dawid, cześć. Tak zgapione. A Bonkol zgapił ode mnie, bo ja kiedyś oglądałem puzzle jak mały byłem. Dobra. No, to jest niemożliwe tutaj. To nie pasuje, on... Zdupione puzzle mi dali chyba. Jak? Przecież to jest niemożliwe, żeby to było tutaj gdzieś. Gdziekolwiek. It's bullshit. Bullshit. No jak? No jak? Jak? Może to będzie jakaś... Tak... ho. Zaczło się. Shit just got real. Uuu. Dobra. Tu już mogę sobie dać to tak wyżej. Tu się dzieje. Są zdupione. Dobra. Creative na Twitchu, dokładnie. Ino lepiej. Ino lepiej. Nie no, ja sam nie wierzę, że coś tutaj to jest niemożliwe. Że to jest... Nie wiem. There's been an awakening. The monster has awakened. Się kamera przesunęła aż. Kurwa, nie wiem. Jak to będzie, ziom. To jest coś... To jest kurwa bok, albo to jest góra? Opowiadaj wice. Ciul tam wice, muszę puzzle ułożyć. Wice. Dobra. A jakby my tak spróbowali teraz... Nie, bo tych jest za dużo tutaj, to z tego nie poradza. Chyba, że mi się tutaj stracił. No jasne, że tutaj mam taki na przykład. Tylko, że to jeszcze nie. To jeszcze nie jego kolej. Chyba, że ja sobie gdzieś tutaj dałem taki, który by mi był potrzebny. Mm. O, dobra. I teraz tak, słuchajcie. Dajcie jakiegoś donate'a, albo wszyscy, kto nie dał, to daje followa. Wszyscy followują, żeby wesprzeć Niklausa. Bo Niklaus nie wie, co ma robić ze swoim życiem. No, jak to jest możliwe, że to tu nie pasuje? To musi tu pasować.
To jaki inny puzzle ma tam być? No przecież to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Ja nie patrzę na pudełko, mam lasy. Ja chcę to ułożyć bez patrzenia. Tak zwane na pamięć. Z pudełkiem to każdy umie. Zresztą tego nie było w pudełku, tak na marginesie. Ojej, nowe folii. Ja układam bez. Bez paczynio. Dobra. Nie ma źle, ale mogło być lepiej. Nie układałem nigdy puzli. Jestem człowiekiem z buszu. Galmaras, czy ty kiedyś dostałeś bana? Hmm. Nie wiem. Ja reklamuję te puzzle, one są zepsute. Brakuje części. Brakuje mi puzzla. O, tak to wam pokażę. Eee. Ty się zepsuty. Coś jest zdupione sam. Teraz się wezmę za czarne. To nie tak. It is not so easy as it looks like. Jest! Mam tutaj cząstkę. Mam. Tutaj udało mi się stworzyć coś takiego. Taki by mi się przydał z takim... Kuwa. Tak jakbym obejrzał filmy, to bym umiał. Nie obejrzałem filmów, to nie umiem. Z tych czarnych jest za dużo, żeby to tak na czuja udupić. Kurwa. Ale te fioletowe trzeba zrobić tutaj. To musi być, bo tu też tak jakoś dziwnie, bo tak, to nie jest to. Co to w ogóle robi tutaj? Tego tu miało nie być. Musi być przecież z bokiem. No właśnie, brakuje mi jeden fioletowy. Tylko nic mi tu nie umie spasować do tego. Zapierona. Nie pasi. Passt nicht. No, układam właśnie krawędzie, tylko nie umiem znaleźć. Jednego mi brakuje. Może to ten. Ja! To ten! To ten! Mamy to! Mamy go! Teraz ten. Jadymy z kurwami. Przepraszam. Tero będzie biały. Kajś sam. Ja. Jadymy. Jak kubki. Dobra. Teraz taki. Jak jo jada. Patrzcie. To wszystko nie będzie widać. To się potem wszystko pokaże dopiero. No na razie to tak wiecie. Ja to muszę sobie odsunąć. Dobra. Jest dobrze. O. I jest, patrzcie. Jest już jedna krawędź zrobiona. O. Dobra, teraz jadymy na dół. O, bardzo dobrze. Jest dobrze. Coś się dzieje, jest presja. Są emocje. Są emocje. O, jadymy. Jadymy z tematem. Chyba nie wyprzedzę Dawida, tak mi się wydaje. Teraz mi jest potrzebny zaś taki chyba. O,
Bardzo dobrze. Dobra. Teraz mi pocza taki. O, śleciał mi. Dobra. Teraz mi są łogień potrzebne. Łogień. Łogień. K jest łogień. No nie taki. Mi się teraz potorbiło wszystko. O, dobra jest. Żebyście wszystko widzieli jak najlepiej. Teraz mi jest jeszcze jeden łogień taki potrzebny. To chyba będzie tyn. Ja. Jak najbardziej. Dobra. Teraz tyn będzie. Już się, zaczyna się. Padum, zaczyna się. Dobra. Teruski. Potrzebuję taki corny. Ale to nie ma tyn. Albo to tyn będzie? Ja, to będzie tyn. O, jest. Dobre, dobre. Cześć Babas, witam w ogóle wszystkich bardzo serdecznie. Sprawdzamy obecność na czacie. Kto jest obecny, pisze obecny, albo jestem. Kto nie wpisze się na czacie, tyn jest mamlas. W to się nie szkrobnie, tyn je mamlas. Dobra, teraz ino będą. Teraz będzie jazda. Może to będzie sam? Nie. Obecny, albo jestem. Czarny, mi sam pocza czarny. Można tyn? Chyba nie. O, jak zaspamowali, o panie. Łoje, łoje. Dejcie pokój, było storbi. By miło storbi czaty. Kurwa, już nie wiem. Co? Jak to może być Lukas, że to... Chyba, że to będzie tak jakoś. Aha. Dobra, mamy krawędź. Patrzcie, jest sam krawędź. O. Dobra. Teroski potrzebujemy. Nie to. Nie to. Coś takiego fajnego. Mm. Kurwa. No jak, no to musi być jakaś. Jak to nie jest ten. I to nie jest ten. I to nie jest ten. To jaki? Ten nie. Ten nie. Tyn. To jest tyn. Aha, bo to obrazek wyłazi obrócony faktycznie. Ale dobra, to się po tym obróci, bo to teraz nie mam jak, bo mi się to łosknoli mi się to wszystko. Dobra. I teraz można będą iść... Można to pójdzie? Kurwa, tak fajnie by było. Taki dupny. Aż nie mogę uwierzyć w to. Może tyn. Ja, to tyn. I teraz... Tyn nie będzie. A tyn? Tyn tyz? Tyznie? Ale to aż... To jest... Aż mnie pierę. Nie? O!
Dobra. Teraz można to. To jest nie. Albo to. O! U. Wszyscy piszą u. To musi być to. Ja! To je to! To myślą bez mała już jest zrobione. To je mus. Patrzcie. I teraz ino. Jeden mi jest potrzebny. Jeden mi jest potrzebny złonym. Płaski jeden. 2K. Sam 2K. No bo to nie będzie taki, to ten będzie. O! Jest ramka. Jest ramka. Dobra. Teraz na YouTubie wszyscy dają łapkę w górę, że my są już. Najważniejsze jest zrobione. No to teraz będzie jazda. Teraz cornę. I no tak co by pasował. Dobra, potrzebuję takiego. Na cyplu musi mieć takie. Taką krecha. Kurde. Wyglądało legitnie. Jednak nie. Ja no nie ułożę tego w 10 ten. Na pewno nie. Dobra, ja muszę jakiś punkt odniesienia sobie znaleźć. Obróć, ale nie mam. Dobra, ja sobie to obrócę, także czas stop. Czekajcie. Z tego co wiem, to ma być tak. Dobra, tak wam ustawię kamerę, żebyście widzieli. Okej. Dobra. Teraz powinno być łatwiej trochę. Dobra, szukamy jasno-niebieskich. Jasno-niebieskich. Tutaj jakieś te takie. Kurde. Teraz mi jest niewygodnie. Nie, muszę sobie to dać tak bardziej, o. To by było jakoś. Tutaj nie. Tutaj. O! I teraz by musiał być z taką kreską. O! Dobra. I teraz ten promień jest potrzebny. Ze łonego. Od lasera. To będzie to. Tak jakoś. Sam. 2K. Nie? O! Bez mała. Dobra. Blady. Blady mi potrza. Blady puzzle. To może być też. Co nie wstawił? Co? Bana chcesz? Dobra, Diergo Mikołaj. Kreska. No wiem, że to jest jakaś dzida tam. Dobrze było? Jak było dobrze? To było dobrze? Tutaj? Teraz. A, tutaj! Dobra. To jest co innego.
Dobra, to będzie sam. Kierujemy się tą dzidą. Dzida z lasera. Teraz by mi się przydał taki, żeby kąsek tej dzidy był na cyplu. Mm. Hmm. Ino. Hmm. Chyba mam. To nie jest to? Przecież... Ej, to musi być to. No, jak to może nie być to? Przecież... No, widocznie nie. Aha, bo to jest tu. No dobra. Czyli mogło tak być. Mm. Dobra. O, to mi się cufło akurat. Ale dobrze. I teraz ten taki krzyż. Krzyż. On będzie jakaś... Sam tutaj? Nie? Zaraz. Uuu! Dobra. I tu mi ino brakuje kąsek od łonego, ale... Tu jest taki, to jest ta kopanterka. Hmm. Dalej mi potrzeba, żeby był kawałek tego miecza. To może być to. O, no i super. Dobra. To jest ok. Teraz jakby na cypliku był taki ten... To jest niemożliwe. Ale jakby cyplik był jasny, to by była super partia, Bulwo. Maybe. Yes. Fits perfectly. Dobra, nabiera to kształtu. W zasadzie można powiedzieć, że ułożyłem. Okej. Tu się będzie gdzieś głowa zaczynała, nie? Ale pomału. To nie. To jakoś sam, ale... Czy to jest na 2? Nie. Nie. Za dużo bym chciał. Nie. Dobra. To idziemy po niebie, że tak powiem. To nie. Potrzebny mi jest jasno-niebieski. Ja nie wiem, jaki ma tu pasować. Przecież tutaj jest jakieś... Chyba, że to wcale nie musi być, że to jest podpucha. Nie. Może nie być. To nie tak. To było za proste. Nie umiem tego chycić. To też nie tak. To prawdopodobnie pasuje, ale wygląda nielegitnie. W ogóle. O Bożyczku.
O, jest. Dobra. Właśnie ja nie widzę żadnych ciemnych pasków tutaj. Chyba, że mi się puzzle stracił. Nie. A jakby ta ręka dokończyć, bo to jakoś musi być... O, proszę. Chybił, trafił. Znaczy, trafił. Co ja godę? Mamo. Muter. Tururu, tururu. Hmm. Miecz. Miecz jest kluczem. I pod klawiaturę powłaziły puzzle. Bez to. O, proszę. I teraz mi je potrzebny ten. Kurwa. Nie wiem. Kajon jest. To jest źle? Wygląda... Nie wiem. Według mnie wygląda dobrze. No ale no, nie no, jest przecież... Jaki tu... Nie mam puzzla, no. Nie znajdę go. Nie mam takiego. Mmm... Nie wrzucać gifów! Kurwa, boban. No, okładam postać. To jest tu. To co to jest w ogóle? To jest jakiś penor. Nie wiem. Koniec czasu. Jaki koniec czasu? To jest głowa? Hmm. Doesn't fit. No ale to będzie gdzieś tutaj. Albo... Nie, tutaj nie może być. Chyba, że... Nie no, jak? Tu mi się odłączyło. Chujowa zabawa. Nie polecam. Nie podoba mi się. No ale o co chodzi z tym? Przecież to jest bez sensu. Ja nie mam takiego puzzla. Skąd ja go mam wziąć? Może on mi spadł? No oczywiście, kurwa, że mi spadł. Ja bym szukał, szukał i w życiu nie znalazł. Dobra. No. Wszystko chuj. Mm. Nie.
Nie. Ten obok masz źle. Jaki obok? Ten? No jak źle? Dobrze jest. Albo źle. To jest źle? To co tu ma być? Może to? Nie. Może to? O, to chyba bardziej. No, ma to sens, powiem szczerze. A teraz mamy coś takiego. Mm. I to zaczyna coś się tutaj dziać. Powiem szczerze, jest postęp. Nagły, niespodziewany. I chyba wiem, gdzie ty spasujesz. A, dobra. Fyc. Mm. Przeszarżowałem i teraz już nie wiem. Tu by musiało być tak. Kawałek gowy, kawałek fioletowego. Nie widzę tu nic takiego. O! Dobra. Ech. Hmm. Może to? Owszem. To. I to będzie to. O! Dobra. Bardzo dobrze. Teraz tak, żeby był ten cypel-nupel taki trochę jasny, trochę nie. Trochę nie wiem. Teraz te dwa. Aha! Okej. Dobra. Yy. Yy, yy, Ach. Baptism by fire. Było blisko. Tak czuję. Nie. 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 Ta morda. Ta morda. Kawałek. To? Nie. Ja nie mam milionów obraźliwych komentarzy na YouTubie. Mnie ludzie nie obrażają. Ja jestem powszechnie szanowany. Co wy wymyślacie za bajki? Mnie obrażać? To jak własną matkę obrażać. Może to? Nie. Kurde.
To by było dobre, ale to nie jest to. To też nie jest to. Ani to. Mm, to nie będzie też to. To na pewno nie. Kurde. Tyrpię tą kamerę za każdym razem. To nie to. Może mi zaś spadł puzzle. Bo... To też nie to. To też nie to. Kuwa, nie wiem, no. Dobra, robimy co innego. To będzie może ten. To jest ten. Teraz... Eee, musi być końcówka miecza na dole. Dobra. Teraz mi się potupczyły. Końcówka miecza. Nie. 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 Złoty. Gdzie jest złoty? Tutaj jest złoty. O! O! Teraz metodą eliminacji kształtów dochodzę do wniosku, że potrzebuję takiego wyciętego. Może ten? Nie. To nie. To nie. To nie, to nie. Może to to? Tak, to to. Dobra. E, Może teraz te czarne bym zrobił. Nie. Ale to już jest bliżej jak dalej. Może tak? Nie. Pardons. Nie. Tu jest ten ogień musi być. O, jest. Dobra. I teraz jeszcze... może to? Nie. No. Ogień, ogień. Ogień na cyplu. Bardzo dobrze. Niżej kamerkę nie mogę, bo no nie mam jak. Tak to wygląda. Nie mam statywu w ogóle żadnego. Dobra. I ogień, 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 ogień. Fits. Perfectly. Dobra.
Teraz ryj. Jakby tego ryja? Jest tak blisko już. To nie to. Musiał być z jednej strony mieć, a z drugiej nie mieć. Jak to, ale to nie ten. To tyn. O. Teraz ta ręka. Nie, nie, nie. Tak nie. Może tak? To za ciemne. Kuwa. A, sorry. Walłem w łoną. He. Tak, 9,92, ale przesyłki dużo trzeba doliczyć. Kurde. Miałem w ręce, ale już nie mam. No nie no. Stream pobudzający do refleksji, że warto układać puzzle, bo po tym się nie umi. Potrzebuję puzzla, który ma takie małe, jasne fragmenty. Jak ten. O! Potrzebuję puzzla, który ma z dwóch stron wystające bolce. Jak ten. O! Dobra. Teraz najgorzej. Bo najmniej kawałków i... Potrzebuję bolca i pierdolca. Nie. Ale to może być to. Nie. Ale to może być to. Really? Nie? A może to? Tak, to to. Dobra. Ostatni jasny to musi być tutaj. O. Teraz... Ej, wydaje mi się, że mi brakuje puzli. Trochę jasny. Nie? Trochę ciemny. Wcięty z dwóch stron. Jest. Eee... Trochę jasny, trochę nie. Dam sobie uciąć łeb pod klawiaturą. Nic nigdzie tu nie ma. Spróbujemy ułożyć z tego, co jest. Tu jest ta linia, to musi być jakoś... Chyba nie brakuje, nie wiem.
Teraz bolec z dwóch stron. Mógł być tak, albo... Ale nie pasuje. A tak pasuje. O! Dobra. I teraz mi jest potrzebny z jednej strony tak, a z... nie. Góra prawo bolec, a tu wcięte. Tak, o. Dobra. Teraz potrzebuję... Czyżby... nie? Jak to nie? Ręka od miecza? Musi być gdzieś to. Nie? Nie. Nie. Niemożliwe. Jakoś tak... No... Jak to? Może tak? Tu? Nie? Dobra, poszukujemy puzzla. Ale... Musi być tak. Pasuje. Dobra. I teraz tak, dwa bolce, jeden kolec. Nie. Nope. Nope. And nope. Nope. Jep. Dobra, nie, żadnych gifów. Dobra. I teraz tak, że tę... Nope. O! No i teraz powinno pójść lekko, zostało takie coś. Czyli w sumie ułożyłem, ale z dziurą. Dobra, potrzebuję... Nie pasuje. Nie pasuje. Tyźnie. Ja już nie mam siły, mi się już nie chce. Dobra. Tak. Dwie dziury. Dwie dziury. Nie, to nie pasuje, jakby, żeby się nie zesrał człowiek. Dobra. E, to nie. Może nie. Faktycznie. Może faktycznie nie. To też nie pasuje. Jaśniejszy musi być. Jaśniejszy. Dobra, musi być tak, jaśniejszy i... O! Dobra. I teraz tak. I teraz nie tak. A może nie.
A może tak? O! Dosłownie pasuje jak puzzle. I teraz potrzebuję wygięty, znaczy porobiony. Dwa bolce w prawo. W prawo bolec, w prawo dziura. No nie mam takiego. Nie wiem, raz. Tu jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10, 11. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nie no, zgadza się. No jak? No jak? Jak? How is this even possible? Okej. Dobra. Dobra. Dwie dziury potrzebuję. Albo to tu. Tak. Dobra. Końcówka najgorsza. Nie działa. A może to jednak ten. Ech. Ech. To. Ułożyłem, moi drodzy. Całkiem ładny. Ciekawe, jak ja go teraz zdejmę stąd. No. Także takie puzzle były w listopadowym zestawie One Up Box. Tym. Stąd je mam. Jeżeli ktoś chce sobie kupić One Up Boxa, to dam link pod spodem. No i co? Dajcie łapkę w górę. I tyle. A ja idę kupować antyramę. Papa.